Caleb Rowan estaba revisando la sección de la cerca que el viento nocturno había derribado cuando de repente oyó chapoteos desesperados y el sonido del agua golpeando contra algo. Se dirigió rápido hacia la orilla del río. En medio del agua helada, un cuerpo enorme se debatía, intentando mantenerse a flote, pero cada movimiento era pesado y lento por el agotamiento. Caleb apenas tuvo tiempo de reconocer que se trataba de una mujer apache inusualmente alta. Todo su cuerpo estaba cubierto de moretones y carne desgarrada, como si la hubieran golpeado salvajemente antes de arrojarla al río. No se detuvo a pensar ni a considerar el peligro. Se lanzó al agua gélida que le cortaba la piel como cuchillas. El cuerpo de ella era pesado como una piedra, casi lo arrastraba al fondo. Caleb apretó la mandíbula, luchando por mantenerle la cabeza fuera del agua mientras nadaba contra la corriente, cada paso sintiendo como si el lodo lo jalara hacia abajo. La rodilla vieja le ardía con un dolor agudo, como si estuviera a punto de romperse. Pero no se detuvo. Al fin logró arrastrarla hasta la orilla. Su cuerpo enorme yacía inmóvil en la tierra húmeda, su respiración superficial y entrecortada. Caleb miró las marcas moradas e hinchadas de ataduras en sus muñecas y una ira lenta y ardiente le subió por dentro. Se acercó, con voz ronca, ¿qué te hicieron? Ella no respondió. Su cuerpo temblaba sin control, los labios se le ponían azules y luego se desplomó en sus brazos. Caleb cargó su cuerpo, pesado como un tronco caído, hasta la cabaña. Adentro, la chimenea solo tenía unas brasas encendidas. Se arrodilló y reavivó el fuego, luego la cubrió con la manta más gruesa que tenía. El frío en su piel seguía siendo feroz, como si acabara de sacarla de las profundidades de un glaciar. Solo cuando el fuego ardió cálido y constante, Caleb empezó a limpiar sus heridas. Las marcas iban de los hombros a las caderas. Moretones morados profundos como latigazos de cuero crudo. Algunos cortes eran tan profundos que tenía que apretar la mandíbula solo para mirarlos. Esto no era un accidente. Era intento de asesinato. Ella jadeó cuando el agua tibia tocó sus heridas, pero no despertó. Caleb se movió con toda la delicadeza que pudo. Al desenvolver el trapo roto alrededor de sus muñecas, vio claramente los surcos sangrientos donde la cuerda había estado atada demasiado fuerte. Pasó mucho tiempo antes de que la mujer gigante se moviera. Sus párpados aletearon y luego se abrieron. Sus ojos negros profundos estaban llenos de pánico. Los reflejos de una guerrera entraron en acción. Se incorporó de golpe, pero el dolor la tumbó de nuevo sobre el colchón. Caleb extendió la mano, pero se detuvo a mitad de camino, no queriendo hacerla sentir amenazada. Ya estás a salvo, dijo suavemente, con voz baja y firme como roble. Ella jadeaba, mirando alrededor la cabaña sencilla, la chimenea, el olor a antiséptico. Luego sus ojos se encontraron con los de él. A pesar del agotamiento, tenían la alerta de alguien que había pasado la vida luchando por sobrevivir. Cuando Caleb le ofreció un tazón de agua, ella por fin encontró su voz. Salió ronca y temblorosa, me ataron y me golpearon, me arrojaron al río y me dejaron morir solo porque me negué a casarme con el hombre que mi tribu eligió. Las palabras cayeron como piedra en el silencio. Caleb se sentó junto a la cama, los puños apretados, la rabia ardiendo en él como las brasas del hogar. ¿Qué clase de ley es esa?, preguntó en voz baja. Ella cerró los ojos, una lágrima rara le rodó por la mejilla oscurecida. Porque soy demasiado grande, demasiado fuerte. Querían que tuviera hijos para el hombre que eligieron. Me negué. Así que me castigaron. Caleb la miró largo rato, no con lástima, sino con el respeto que se le da a alguien que ha soportado crueldad y aún sobrevivió. Luego habló, lento y firme, como un juramento tallado en madera, aquí, nadie te obliga a hacer nada que no quieras. Ya no. La mujer imponente lo miró fijamente, los ojos aún llenos de confusión. Pero por primera vez, la luz del fuego reflejó algo más que miedo. Había un leve destello de esperanza. Mia durmió profundamente hasta el mediodía del día siguiente. Cuando Caleb regresó a la cabaña después de atender al ganado, oyó un sonido suave adentro. No era ruido de pánico, sino el ritmo constante de alguien ordenando. Abrió la puerta y se quedó parado.
La imponente mujer apache estaba arrodillada sobre una rodilla frente a la chimenea, sus anchos hombros proyectando sombras en la pared. Recogía astillas de madera y las acomodaba con cuidado. Una camisa vieja de Caleb le colgaba encima, quedándole casi cómica, los botones tirantes sobre el pecho, las mangas llegando solo a la mitad de sus fuertes antebrazos. Caleb carraspeó para anunciar su regreso. Miella se sobresaltó un poco, pero ya no se encogió como la noche anterior. Simplemente giró y lo miró con ojos más calmados, una quietud rara en quien ha sobrevivido tanto. Quería hacer algo, dijo, con voz aún ronca pero más firme. Caleb asintió. No tienes que hacer nada. Ella se agachó y levantó una sartén vieja. Pero quiero. Su presencia en la pequeña cabaña parecía cambiar el aire. Ya no se sentía vacía. Se sentía habitada, cálida. Cuando Caleb entró a la cocina, la vio revolviendo una olla sencilla de avena. Su brazo grande se movía con fuerza, pero sus manos lo hacían con sorprendente suavidad. No deberías estar tanto tiempo de pie. Tus heridas. He tenido peores, respondió con una leve sonrisa. No me rindo fácil. Caleb le devolvió la sonrisa, algo que rara vez hacía. Después de comer, ella salió al porche, mirando el amplio campo abierto. El viento soplaba su espesa cabellera negra, apartándola a un lado y revelando las marcas en el cuello donde la cuerda la había magullado. ¿Vives aquí solo?, preguntó Miella. Sí. ¿Sin esposa? ¿Sin hijos? Caleb negó con la cabeza, sin dar explicaciones. No quería tocar los recuerdos que había enterrado. Miella lo miró un momento más y dijo, en mi tribu, ya no tengo a nadie en quien confiar. Pero este lugar, tocó suavemente el marco de madera de la puerta, este lugar no es tan asustador como pensé. Caleb se quedó quieto, sin saber qué responder. Para él, la soledad se había vuelto forma de vida. Pero para ella, un solo día de seguridad quizás se sentía como un milagro. Al fin, Miella respiró hondo y habló más claro, sin titubear, si no me echas, me gustaría quedarme. Caleb miró sus ojos negros profundos, ya sin miedo. Solo la determinación de alguien que lo había perdido todo y aún elegía mantenerse en pie. Simplemente dijo, entonces quédate. Y así, de manera tranquila y natural, empezó el primer cambio en su vida. Esa noche, el viento aullaba entre las tablas podridas de la cabaña. Caleb agregó más leña al fuego y las llamas proyectaron luces parpadeantes sobre sus facciones duras y los hombros enormes de Miella. Ella estaba sentada cerca de la pared, las piernas estiradas ocupando casi la mitad del pequeño cuarto. El silencio entre ellos no era incómodo. Se sentía como la quietud compartida por dos personas que habían vivido tanto tiempo en soledad que la presencia del otro hacía que el vacío doliera un poco menos. Miella estaba remendando el dobladillo roto de una camisa de Caleb con una aguja. Sus manos grandes y cicatrizadas se movían con cuidado, cada puntada firme y precisa. De vez en cuando alzaba la vista para verificar el alineamiento, luego volvía al trabajo, su larga cabellera cayendo a un lado y proyectando sombras sobre su ancha espalda. Caleb la observó varias veces, no por curiosidad, sino porque nunca había visto a alguien tan fuerte y a la vez tan delicado. Cuando se levantó para cerrar la ventana que el viento había abierto, Miella lo siguió con la mirada. La camisa se le tensaba en la espalda con cada movimiento. Y en ese breve instante, ella se dio cuenta de algo que nunca se había atrevido a admitir, se sentía segura. Caleb se volvió y la vio mirándolo. Viento frío. Va a helar esta noche, dijo. Miella asintió. Me han hecho dormir en la nieve antes. Pero aquí hace más calor. Hizo una pausa, sus dedos siguiendo la línea de la costura, y agregó con voz suave pero dolorosamente sincera, duele no haber tenido nunca a un hombre como tú en mi vida. Eres un buen hombre. Caleb titubeó. No estaba acostumbrado a los elogios, sobre todo de alguien que había conocido tanta traición. Se sentó, no muy cerca, pero lo suficiente para que supiera que escuchaba. Solo hago lo que hay que hacer, respondió. Mereces que te traten mejor que eso. Miella miró el fuego, sus ojos profundos como un pozo de medianoche. No recuerdo la última vez que alguien me dijo eso.
El silencio volvió a caer, pero esta vez no había distancia entre ellos. Cerca de la medianoche, cuando el viento se hizo más fuerte, Miella se acercó más al fuego. Caleb le pasó una segunda manta. Ella lo miró, ladeando ligeramente la cabeza, como tratando de entender por qué era tan amable. ¿No me tienes miedo? No soy como las demás mujeres. Caleb la miró directo a los ojos oscuros y respondió despacio, tú eres alguien que me dio la oportunidad de volver a empezar. No me asustas. Ante esas palabras, los anchos hombros de Miella se hundieron, como si le hubieran quitado de encima una carga que llevaba años. Esa noche, sus cuerpos se unieron en una tormenta de calor. No por deseo, sino porque dos almas rotas habían encontrado calor en la otra. Estoy muy agradecido por tu presencia aquí. Si esta historia te trajo recuerdos de los viejos tiempos, tardes polvorientas, el eco de cascos de caballo retumbando en tu pecho, considera suscribirte a mi canal para que cada día podamos sentarnos juntos otra vez y te cuente otro relato del oeste. El tiempo pasó en una paz que Caleb nunca supo que anhelaba tanto. La nieve se derritió lentamente del tejado de la cabaña, revelando los primeros parches cálidos de tierra café al final del invierno. Cada mañana al despertar, veía a Miella atendiendo el fuego, su sombra enorme proyectada contra la pared de madera como si siempre hubiera formado parte del hogar. Aunque las heridas aún le dolían, ya podía caminar, incluso ayudar a Caleb con algunas tareas pesadas. Él le decía a menudo que descansara, pero Miella solo sonreía y decía, este cuerpo fue hecho para resistir, no para rendirse. Pero lo que más sorprendía a Caleb no era su fuerza. Era la ternura callada que llevaba dentro. Miella solía echar leña extra a la estufa antes de que él llegara, lavaba sus tazas aunque sus manos fueran tan grandes que apenas cabían por las asas, y a veces dejaba un trozo pequeño de pan de maíz esperándolo en la mesa. Y Caleb empezó a notar cosas que nunca había notado antes. El ritmo pesado y constante de sus pasos en el patio. La forma en que se recogía el largo cabello negro con una tira vieja de cuero. La manera en que sus ojos negros profundos lo miraban cuando creía que él no se daba cuenta. Una tarde, mientras el sol se ponía rojo detrás de las montañas, estaban juntos en el porche. Miella miraba el campo interminable, sus dedos rozando inconscientemente las antiguas marcas de cuerda en la muñeca. Caleb, dijo de pronto, con voz baja y firme. Si un día me encuentran, hizo una pausa, conteniendo el aliento, ¿me entregarías? Caleb no necesitó pensar. No, una sola palabra, pero dicha con una certeza que nada podía mover. Miella se volvió a mirarlo, sus ojos profundos como un lago oscuro. Ya no había miedo en ellos, solo asombro, como si nunca se hubiera atrevido a esperar que alguien dijera eso. ¿Por qué?, preguntó suavemente. Porque ya no está sola, respondió Caleb, con voz profunda y verdadera. Y yo tampoco. El último viento del invierno sopló, apartando su cabello a un lado. En ese momento, Miella parecía una estatua antigua de guerrera, fuerte, orgullosa, pero con ojos tan suaves que podían romperte el corazón. Respiró hondo, tragándose todas las palabras que no alcanzaba a decir. Gracias, dijo simplemente. Pero Caleb sintió el peso detrás de esas dos palabras. Y en esos días, ambos fueron dándose cuenta poco a poco, la soledad ya no tenía dónde regresar. Esa tarde, el viento cambió de repente. Caleb estaba ajustando las cuerdas del corral cuando oyó el sonido de cascos a lo lejos, rápidos y pesados. Se enderezó, entrecerrando los ojos hacia el camino del este. 7 jinetes apaches surgieron de una nube de polvo, dirigiéndose directo a su rancho. Llevaban equipo de batalla de cuero, las caras pintadas con líneas rojas y negras. Ninguno parecía haber venido a hablar de paz. Caleb corrió de vuelta a la casa. Miella ya estaba de pie, respirando agitada, los ojos abiertos por la alarma. Sus heridas habían sanado, pero los recuerdos no. Vienen por mí, dijo en voz baja. Sabía que vendrían. Quédate detrás de mí, respondió Caleb, con voz baja y firme, tan segura que hasta Miella se detuvo. Cuando los 7 jinetes se detuvieron frente a la puerta, Caleb salió, desarmado pero erguido. El que iba al frente, un guerrero con un tatuaje de rayo en la cara, habló en inglés rudo,
tú, hombre blanco, escondes a una criminal de nuestra tribu. Caleb no se movió. No ha cometido ningún crimen. Se negó a un matrimonio. Desafió al elegido. Por la ley de la tribu, debe volver para ser juzgada. El guerrero apuntó su lanza hacia la puerta. Entrégala. Miella salió, parándose detrás de Caleb. Aunque era casi una cabeza más alta, sus ojos estaban rojos de miedo y vergüenza. Caleb, no. Te van a matar. Pero Caleb no se movió. Habló claro, cada palabra sólida como postes de madera clavados profundo en la tierra, no va a ningún lado. Los guerreros se quedaron quietos un momento. Hasta el viento se calmó. Caleb continuó, ahora más fuerte, es mi esposa. Nadie tiene derecho a llevársela. Miella ahogó un sollozo, su mano grande cubriéndose la boca. Lágrimas rodaron, no de miedo, sino del impacto de ser reclamada, defendida por primera vez en su vida. El guerrero principal gruñó, ¿te atreves a reclamar a una que su propia tribu desechó? Caleb respondió sin dudar, sí. La protejo y se queda aquí. Hubo un largo silencio. Luego, desde atrás de los jinetes, avanzó un hombre mayor. El jefe Coquis, sus ojos en Miella no tenían enojo, solo finalidad. Habló despacio, Miella, desde este día estás exiliada de la tribu. Ya no tenemos derecho sobre ti. Miella cayó de rodillas, sus anchos hombros temblando. Coquis se dio la vuelta y levantó la mano. Los 7 jinetes tiraron de las riendas y se fueron como una tormenta que empieza a disiparse. Cuando el polvo se asentó al fin, Caleb se volvió y puso una mano en el hombro de Miella. Ella lo abrazó y rompió en llanto. Y en ese momento, en medio del amplio campo abierto, se pertenecían el uno al otro de una forma que ninguna tribu podría definir jamás. El invierno final pasó, dejando rastros de nieve persistente en el tejado y la tierra suavizada por el agua. La brisa de primavera traía olor a tierra fresca, húmeda y cruda, como una señal callada de que algo empezaba a cambiar en la planicie abierta. Y en una mañana tranquila, Miella puso la mano en su vientre. Un gesto sencillo, pero suficiente para que Caleb dejara de partir leña. Lo miró, esos ojos negros profundos brillando con algo distinto, una certeza callada rara en ella. Caleb, lo llamó, con voz ronca pero cálida de una forma nueva. Él se acercó. Miella tomó su mano callosa y la puso suavemente sobre su vientre. En ese instante, Caleb entendió. Se quedó quieto, el corazón latiéndole como cascos en tierra dura, una vida diminuta empezando a formarse dentro de esta mujer apache gigante. Miella lo miró hacia arriba. Si es niño, le enseñarás a trabajar la tierra, ¿verdad? Caleb soltó una risa suave, un sonido que casi había desaparecido de su vida años atrás. Sí. Y si es niña, va a montar mejor que los dos. Miella apoyó la frente en su pecho, su aliento cálido contra su piel. Nunca pensé que tendría esta oportunidad, susurró. La tribu quería que tuviera hijos para alguien que ellos eligieron, pero nadie me dejó elegir lo que yo quería. Caleb la abrazó, sintiendo como su fuerza inmensa se derretía en sus brazos. Ahora sí eliges, dijo. Y este hijo viene de esa elección. En los días que siguieron, la pequeña cabaña parecía más luminosa. Miella se movía más despacio, con más cuidado, pero no estaba más débil. De hecho, se veía más fuerte de una forma difícil de explicar, como un árbol antiguo después de la tormenta, con raíces hundidas más profundo en la tierra. Caleb le construyó una silla más grande, lo bastante resistente para soportar el peso de la mujer imponente que ahora llevaba un futuro nuevo. Miella lo miraba cerrar madera con una sonrisa de labios apretados llena de orgullo. Una tarde, sentados en el porche viendo cómo el cielo de primavera se volvía morado suave, Miella volvió a poner la mano en su vientre. Caleb, este niño no va a tener tribu más que nosotros. Caleb tomó su mano y la apretó suavemente. Entonces nosotros seremos su tribu. El viento de primavera pasó, trayendo olor a tierra, hierba joven y el calor de una familia que apenas empezaba a formarse. A finales de primavera, toda la nieve se había derretido, revelando franjas de tierra de color profundo que se extendían como viejas cicatrices por la frontera.
Pero a los ojos de Caleb, esa tierra nunca había lucido tan viva. Tal vez porque por primera vez en su vida ya no la recorría solo. Ni ella estaba sentada en el porche, el viento tirando de su espesa cabellera negra. Su vientre ya se notaba redondeado, pero seguía sentada fuerte y firme como la montaña misma. Incluso embarazada, seguía siendo la mujer imponente y poderosa cuya sombra podía cubrir medio porche. Caleb salió y le puso un chal ligero sobre los hombros. Ella sonrió radiante. Se sentó a su lado, su hombro apoyado contra el de ella, más pequeño, pero igual de presente. Después de un largo rato, ni ella habló al fin: Caleb, la tribu me echó. Ya no tengo nombre entre ellos. Ni tierra, ni hogar. Caleb la miró, con voz profunda y calmada: me tienes a mí y a esta tierra. Para mí, eso basta. Ni ella bajó la vista, sus pestañas largas ocultando la ola de emoción que le subía. Yo creía que no era más que una herramienta para la tribu. Elegida para tener hijos, no para elegir cómo vivir. Se volvió hacia él, poniendo la mano sobre su pecho donde latía firme su corazón. Pero aquí elegí. No por ley, no por deber, sino porque quise. Caleb apretó suavemente su mano. Y yo viví media vida con nada más que tierra y silencio. Tú trajiste algo que nunca me atreví a soñar. El viento de primavera se levantó, trayendo olor a hierba fresca y el sonido de arroyos descongelados corriendo de nuevo. Ni ella lo miró a los ojos, su voz clara y segura como un juramento dicho en libertad total: ya no quiero pertenecer a ninguna ley. Caleb respondió sin dudar, como si la respuesta siempre hubiera vivido dentro de él: y yo te elijo a ti. Sin ceremonia. Sin bendición tribal, sin testigos, sin aprobación. Solo dos almas que habían sido abandonadas, ahora de pie juntas bajo el cielo azul suave de finales de primavera, encontrando libertad la una en la otra. Ni ella apoyó la cabeza en el hombro de Caleb, su voz ligera como la brisa: este niño va a crecer sabiendo que sus padres se eligieron no porque tuvieran que hacerlo, sino porque quisieron. Caleb puso la mano sobre su vientre donde latía callado un corazoncito lleno de vida. Y sabrá que nació de dos personas fuertes y fue amado con libertad. El sol se hundió detrás de las colinas, bañando de luz dorada dos siluetas, una grande, una pequeña, pero con corazones latiendo al unísono. En la frontera azotada por el viento, no necesitaban pertenecer a ningún otro lado. Solo necesitaban pertenecerse el uno al otro. Querido amigo, las buenas personas no necesitan demostrar que tienen razón. Simplemente hacen lo correcto, aunque nadie lo vea, aunque el mundo pueda castigarlos por ello. La bondad no grita. Pero es lo bastante fuerte para sacar a alguien de un río helado. Lo bastante firme para interponerse entre una mujer y toda una tribu. Las personas bondadosas tal vez no cambien el mundo, pero sí cambian el mundo de alguien. Y a veces eso es el milagro más grande de todos. Significa mucho tenerte aquí. De verdad espero que la paz y la felicidad siempre te encuentren. Te quiero, mis queridos oyentes de Wild West Storytelling. Déjame saber qué significó esta historia para ti. Deja un comentario abajo. Escribe el número 3 si te gustó este relato. Y no olvides suscribirte para más historias apasionantes del salvaje oeste.